Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe ang nrao no phnuh ye ri nai, copyright strike brekhe ye ri yag nai, sasaoh ni channel ni video no tre being sasaoh ni video no lakhouh ye brao ni channel wo upload khe ha sing khe, tre being channel wo upload khe tong ya ha sing khe, je abo upload khe nai brouh no brekhe copyright strike ri yag nai, abo ma nrao no ang pah ha A to Z full process, live process phnuhpai ye ri nai. Hing khe miya khe lai thanngnai nouhkha salnoi saltham skang wo ang keha video dei khe sirimo tong ou je aini YouTube channel ni video no, Phrung Kaham channel ni video no lakhouh ye nrao ni channel wo upload khe ye tongmai ha sing khe, je nrao khe ye tongnai rao uaingsouh ye abo ma video no delete khe di ba remove khe di hing ye ang already video dei khe ye siripaimo pho no tong ou. Himba arpho tini yo nouhkha saltham salbroi lai ye thanng ha, taoh wo lasing ye pho brao keha pho video remove khe phung ya, je aini original video lakhouh lakhouh ye upload khemo abo no brao keha pho no remove khe ya. Khe tre tre video upload khenai rao pho tongpai ou, arpho brouh keha kenoi le brao bchi ye remove khe, arpho borao gbangma brouh remove khe khoro tong khou. Khe abo ni baoh panda wo tini yo ang nrao ni buskang wo live process no copyright strike nrao ni buskang wo no ri ye ma phnuh nai ha. Khe nrao je siya khong ye tongnai rao pho no copyright strike brekhe ri yag nai nrao pho snung ye lamai na di. Khe bo nrao nai nuh khna taoh boro aini thing yo content tong ou bo. Bangma boro tong ou, boro bangma channel ni mmung rao le ang nrao no phnuhpai si ya, boro ada le hide khe pai tong nai. Khe bo baha brouh no le ang simo brouh pho no tongpai ou, khe ang no sung ye video use khenai rao pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo brao no le ang boro hide khe pai tong nai. Khe boro je aini without permission wo video use khenai rao, boro no ang tini copyright strike ri ye phnuh nai. Khe taoh boro nrao no ang keha ri ye phnuh nai. Khe bo nrao nai nuh khna bo nrao bo nai di Mary Tripura Jwk hing ye boro keha channel mung tong ou. Bo bung video use khemo khe bo nrao nai nuh nai bo sahka wo bo ma video. Bo ma video no bung lakhouh ye mungha pho edit pho khe ya, mungha pho khe ya, mungha purpose ni baoh ye lam phung ya, direct bung aini channel ching yo se video lakhouh ye bini thing yo direct khe stao ye ri ou. Boro bung sasu clip rao cut khe ye use khemo rao ha sing khe boro ang bung no mungha pho no sa ya. Bo se arpho aini channel ching yo direct khe lakhouh lakhouh ye bung mungha permission kroima ni lakhouh ye bini channel wo staomo ni baoh panda wo tini yo boro copyright strike ma ri nai ha. Khe boro nai di, bo Mary Tripura Jwk 495 subscriber se bini channel tormo khe. Hing khe boro nai di, bo Mary Tripura Jwk hing ye bo bini channel, bo bini channel khe 495 subscriber se. Hing khe bo bung 100% bo aini channel ni video no bung use khe ou. Boro mungha pho edit pho khe ya, ma pho no khe ya, je aini channel wo brekhe tong abo dei same to same bung stao ye ri ou. Khe bo bung 20 May 2023 yo bung bini channel wo video stao ou. Khe aro taoh wo bung bini channel wo abo ma video wo staomo, abo views phaimo khe 2.5K, abo ma video wo views pho no phai ha. Himba arpho tma khe mai ni boro wo copyright strike ma ri nai ha, bini channel no bodei khe use khemo, khe nrao kau khna yamo ni baoh panda wo boro nrao no copyright strike pho no ma ri nai, nrao no ang chang bai khe samo nrao ma pho gona khe ya. Khe abo ni baoh panda taoh wo copyright strike nini thing yo ma hoih nai ha. Khe bo Mary Tripura Jwk mo, bo bini channel wo thanng nai taoh wo, khe boro click khe ri ha. Khe boro click khe pai khe taoh wo ang nrao no buktima video use khe tong abo phnuh ye ri nai. Boro nrao sisa naising ye tong di, kluh kluh. Hing khe taoh boro nrao nai nuh khna, boro bini channel home page khusa ye phai ha. Khe taoh ang nrao no video option wo thanng ye video nai nai. Boro buktima video bung use khe, khe taoh nrao no ang phnuh pai ye ri nai. Nrao bo nai nuh khna, poila ni video khusa khe bo nrao nai nuh khna, bo ma video. Bo ma video no bung use khe ou, bo 9.25 minutes ongnaima, 9 minute 25 seconds ongnaima video, bo ma no bung use khe ou. Khe taoh boro ang nrao no sisa ma tang pho no play khe phnuh nai. Bo ma pure aini video sei, bo no bung use khe ou. Khe taoh bo nrao nai nuh khna nai di. Taoh boro net sa slow mi, boro wo ma tang tong se. Khe boro taoh nrao nai nuh tong khna, bo advertise phai tong khou. Khe nrao nai nuh khna, bo ma video, bo full video bo aini channel ching yo lakhouhmo video se. Khe abo ni baoh panda wo, taoh boro bung no copyright strike yag nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, bodei khe video ha sing khe. Nrao bo three dot nai nuh khna, bo dot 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 khe tong ou, mobile wo ong khe bo sahka wo pho no tongmai ou, three dot khe ye. Khe nrao ma khe tongnai ya, bo three dot wo click khe ri di. Bo three dot wo click khe khe, boro keha nrao nai nuh na, tola wo bo nai di, report hing ye tong ou. Bo report hingmo wo click khe ri di. Khe boro click khe ri ha. Report mo click khe pai khe, boro nrao nai nuh nai gbangma option, nrao boro bukti yo thanng nai hing khe, nrao boro tola ma phaikhlai nai. Bo nrao nai di bo infringe my rights hingmo boro wo click khe ri di, boro tick mark khe di. Boro tick khe pai khe, boro jang tola wo nrao nai di, bo choose one hingmo tong ou. Khe boro click khe di. Boro click khe pai khe, boro nrao maja ma nai copyright issue bo no select khe di. Bo copyright issue bo no select khe di. Select khe pai khe tre boro nrao ma khe tongnai ya, bo next mo wo thanng di. Khe bo next mo click khe ha. Next mo click khe pai khe, taoh wo chung keha form malai nai, boro nrao tma ma khe nai, bo form no nrao fill up khe ma ri nai. Hing khe, jangkhaoh bai nrao tola wo par phaikhlai di. Bodei khe phaikhlai khe nrao boro nai nuh nai, boro nai di, submit a copyright removal request hing ye boro tong nai. Khe boro nrao click khe ma ri nai. Khe boro click khe ri di. Boro click khe pai khe, taoh wo chung sama naising nai, taoh tre next form, abo chung fill khe naima malai nai, taoh boro sa chung naisingra na, net sa slow mo ni baoh panda wo. Khe taoh boro form khusa ye phai ha, boro nrao nai nuh khna nai di, bo form nrao kaham khe submit ma khe nai. Khe boro wo chung tma tma ma khe nai, bo no pah ha nrao no sapai ye khnari nai. Hing khe boro nai di, bo poila wo nrao video request for removal, buktima video no remove khe ri ni mchu ba channel chi yo nuikhaoh ri ni mchu, abo ma video nrao boro wo ma stao nai video, hing khe abo khe nai baoh ye bo plus add a video mo boro click khe ri di. Boro click khe pai khe bo nrao nai nuh nai type of work boro select khe di, bo select mo boro click khe di. Khe boro wo buktima video de use khe yag, song de use khe yag, music de use khe yag, software de abo je nrao ni buktima jama use khe abo no boro select khe di. Khe bo aini bung video use khe man baoh ye video select khe ha. Hing khe abo pai khe bo sub category boro select khe di, sub category mo wo boro wo nrao bo other type of video mo boro select khe di. Abo pai khe boro source of my content mo boro select khe di. Boro select khe pai khe bo from another YouTube channel mo bo no select khe di. Hing khe abo pai khe jang boro wo khe video URL bai video title, boro nrao ni original nrao ni channel wo ni video ni link bai akhe video title abo ma boro wo staopai ri di. Khe taoh boro ang aini channel ni aini original video link stao ri nai, khe ang video title je toingmo abo pho no same to same boro wo staopai ri nai. Hing khe taoh boro ang video ni URL link boro stao ri ha. Abo pai khe boro wo video title pho no boro nrao stao ri di, khe taoh ang boro video title pho stao ri nai. Hing khe taoh boro video title pho no staopai ye ri ha. Khe bodei khe staopai khe chung tma ma khe nai, nrao jang tola phaikhlai di. Boro wo location of infringed content boro select khe di, bo entire video de, timestamps de, boro nrao ni video full khe ye use khe mi hing khe bo entire video mo select khe di, khe sasa khe 1 minute, 2 minute khe ye nrao ni video la la ye use khe mi hing khe bo boro nrao timestamps pho no select khe ri mai ou, bsa minute chi bsa minute jora use khe yag. Hing khe taoh boro ang bo entire video mo bo no use khe nai, tma hing khe bung aini video no bung full se use khe ou, full upload khe ou bini channel wo, khe abo ni baoh panda bo select khe ha. Select khe pai khe jang tola wo phaikhlai di, tola wo phaikhlai khe boro wo nrao ma ri nai infringing video mo YouTube URL of the video to be removed. Hing khe boro wo khe je buktima video no nrao remove khe ri ni mchu, abo bini video ni URL link boro wo nrao stao ye ma ri nai. Khe bo khe je nini channel chi yo lakhouh ye staonaiha, abo brouhha ni channel wo hah ye nrao abo bini channel wo hah ye, aro nrao ni video buktima no use khe yag, abo ma video rutuh khouh ye, aboro ni video link copy khe ye nrao boro wo stao ye ma ri nai. Khe taoh ang boro abo pho stao ri nai. Hing khe taoh wo boro staopai ye ri ha, staopai ye ri khe nai di, boro sbo ni channel, abo boro channel mung pho no nrao nai nuh nai. Khe bo ma bini channel wo je staomo video, abo no ang boro wo copyright strike ri nai. Hing khe abo pai khe jang tola wo phaikhlai di, jang tola wo nrao bo nai nuh khna bo location of infringing content mo bo no select khe di, boro pho entire video mo bo no select khe ri di. Abo pai khe nrao bo no ma khe nai ya tre bo add to list mo boro click khe ri di. Add to list mo click khe pai khe, taoh khe bo number 2 form boro nrao bo no pah ha fill khe pai ma ri nai. Hing khe bo affected party mo wo boro nrao bo myself mo no toing di. Abo pai khe boro nrao ni copyright owner name, boro nrao ni mmung boi pho no nrao ri mai ou, are khe bo nrao ni channel mung boro wo stao ye ri di. Khe boro nrao ni channel je brekhe tong abo stao ri di. Khe taoh boro ang aini channel mung stao ri nai, Phrungkar hing ye. Khe boro wo bodei khe nrao pho stao ri di nrao ni channel ni mmung. Khe boro wo nrao staopai khe bo phone number, nrao ni phone number ri ri di. Khe abo pai khe boro wo primary email bo nrao boro primary email automatic tongnai, secondary email wo nrao rimchu khe rimai ou, tre je keha email, ong ya khe bo nrao bo same same email bo no pho no nrao rimai ou. Khe bo no nrao bo no copy khe ye ri ri di, khe taoh bo no ang copy khe ri ri nai. Khe bodei khe ye boro wo pho no same to same bo no ang copy khe ri ha. Khe bodei khe ye ripai khe nrao jang tola wo phaikhlai di. Tola wo phaikhlai khe boro relationship to copyright content, boro wo nrao nrao ni channel mung stao rimai ou, ong ya khe bo nrao ni mung pho no stao rimai ou. Khe boro pho ang channel mung stao ri nai. Khe boro wo bodei khe nrao channel mung stao phi ri di tre waiha. Khe bodei khe staopai khe jang tola wo nrao phaikhlai di. Phaikhlai khe boro wo bo country require hingmo, boro wo select khe di, country ong ha chini India. Khe boro chung taoh wo India select ma khe nai. Boro nrao India naichom ye select khe ri di. Khe bo India, bo no select khe ri ha. Abo pai khe boro nrao ni address hisa boro nrao fill khe pai ri di, nrao ni nouh ni address, je nrao ni document no tongmo. Khe boro wo nrao ni street address, nrao ni para mmung, akhe sisa buktima road ma road abo rao tongmung khe boro mention khe ri di, apai khe boro city nrao stao ri di. Khe city pai khe boro country uchih ha, tre waiha India stao ri di. Apai khe boro nrao ni postal code boro nrao stao pai ri di. Khe taoh bo no ang daiphai phuh phuh fill khe pai ri nai. Khe boro no le ang nrao no phnuhmai yag nai, sisa aini document ni abo je address rao kma rao, abo no le pa nrao no phnuhmai yag nai, sisa hide ma khe nai. Khe boro ang daiphai phuh phuh fill khe pai ye tre buskang wo tma khe nai nang abo phnuhpai ri nai. Hing khe boro wo bo city hingmo nrao ni city stao ri di, Agartala de, Dharmanagar de, Kanchanpur de, ong ya khe bo nrao ni district pho no stao ri rimai ou, boro maha problem kroi. Khe taoh boro ang aini district stao ri nai, North Tripura. Boro wo North Tripura stao ri si nai ha. North Tripura hing ye. Khe nrao pho bodei khe stao di. North Tripura stao pai khe boro country uchih ha tre waiha boro stao ri di, India. Boro bodei khe stao ri di. Apai khe postal code boro nrao stao ri di. Khe postal code ong ha sing khe boro wo nrao nai nuh nai nrao ni Aadhaar card wo, khe abo no nrao boro stao ri di. Boro ang stao ri ha chini postal code. Khe stao pai khe nrao bo paha bodei khe fill khe pai khe tre jang tola wo phaikhlai di. Tola wo phaikhlai khe boro wo number 3 yo removal options boro nrao select khe mai ou. Nrao mchum ya sing khe boro brao no 7 days ba nougkha sal sni notice pho no ri mai ou. Nougkha sal sni ni yakgu khe brao ni channel nching yo video automatic abo remove ong nai, ba brao bo keha copyright strike mai yag nai. Khe abo ong ya mani nrao direct brao ni channel wo nrao copyright strike ri mchu khe, brao no nougkha sal sni time ri ya, nougkha sal sni time ri ya mani direct YouTube rao action la thou, khe nung direct action la mchu ha sing khe bo no select khe di, bo standard request removal now hingmo. Khe bo ma no select khe ha sing khe YouTube rao sraha ni bsing yo no nung application submit khe pai ye sraha ni bsing yo no brao check khe ye, abo ma je video nung request khemo je copyright strike rimo abo ma valid ong ha sing khe ba nini boi boi so nini video no use khe yagmo ha sing khe brao copyright strike ri ye ri nai je abo use khe nai ha no. Khe bo ma no ang select khe ha direct action la naima bo ma option no select khe ha. Tma hing khe ang already brao no time ripai ha, bo ni baoh panda boro tre ang brao no time ri mchu ya. Khe bo no ripai ri ha. Abo pai khe nrao jang tola wo phaikhlai di, bo tola wo nrao bo prevent copies of these videos from appearing on YouTube going forward mo, bo no, bo nuh steh khe tong, boro tick mark khe ri di. Abo pai khe bo I certify that I have worldwide exclusive bo ma nrao bo no accept khe di, bo no pho tick mark khe ri di. Abo pai khe jang tola wo nrao bo legal agreements bo no nrao sign ma khe nai. Bo legal agreements wo nrao boro wo nrao ni, bo no ketham ma no tick mark khe pai ri di. Bo no nrao pore mchu khe kluh kluh pore pho naimai ou. Abo pai khe bo kathaohmo khe nrao signature ma ri nai. Boro nrao ni sign ri ye ri di, nrao ni signature. Khe signature boro nrao ni mung boi soi ri di, je document wo brekhe nrao ni mung tong, Aadhaar card wo, abo same to same boro nrao mung soi ye, mung soi ye ripai khe nrao tre ma khe tongnai ya, bo submit mo wo click khe ri di. Khe taoh ang bo daiphai phuh ha sign khe pai ye submit khe ri nai. Khe taoh boro ang aini mung staopai ye ri ha, staopai khe chung tma ma khe nai bo submit mo wo click khe ma ri nai, khe bo submit mo click khe ri di. Taoh submit mo click khe ri ha. Submit mo wo click khe pai khe boro nai di, boro confirm that you are not a robot mo, boro I am not a robot mo, boro tick mark khe ri di. Boro tick mark khe pai khe bo srahha kting ye right ong thanng nai. Asuh khe taoh wo submit already request thanng ha, copyright complaint submitted, view progress in the hing ye boro baihkhouh thanng ha. Khe bodei khe ye nrao nai nuh khna taoh wo boro wo bo nai di in progress ong tong ou, under review, bo Mary Tiprajwk hing yagnaima ni channel wo je bung video use khemo abo srahha ni bsing yo no copyright strike mai nai ha bung bini channel wo. Khe bodei khe nrao pho je nrao ni channel ni video no bini bai use khe ya sing khe nrao copyright strike rao ri mchu pho rimai ya, ri rung ya ong ye tong ya sing khe bodei khe nrao bo video no nrao kluh kluh nai ye bodei khe nrao pho copyright strike rimai nai ba nrao bagrao mo dei yo action lamai nai je kau sa ye khnai rao ni sahka wo. Khe tini ni video le bo no, bo video no tui ye nrao brekhe ye ma tong ya ha, nrao bo ye bsa jora wo samung chu ye ma tong ya ha, nrao nrao ni jan jani khakchangmo kau comments box wo khe ye nrao ano siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.